הייב אן די פערדע פרק, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor, בזכות ר' משה בן ר' חיה מרים מעכל לפי ירושלימה, בזכות יוסף בן חיה רעכל גאלדא ניחא בת יוכבד רבקה, בהצלחה בכל הענינים, און לעילוי נשמת ר' שייע דוד בן ר' משה און ר' שיע היים האט געבעטן מ'זאל זאגן שכוח. so די ערשטע משנה פון די פרק גייט מאכן similarities צווישן דיני נפשות און דיני ממונות, מיט וואס זענען זיי גלייך? זאגט די הייליגע משנה, אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות, די איידעמער וואס קומען אריין עדות זאגן, are gonna be tested און אויסגעפרעגט בדרישה ובחקירה, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, משפט אחד יהיה לכם, צווישן דיני ממונות און דיני נפשות איז דא איין style פון הלכות, איין checklist וואס מען דארף טון, און היות עס שטייט ביי דיני נפשות ודרשת וחקרת, די זעלבע זאך גייט דארפן זיין ביי דיני ממונות. אבער מה בין דיני ממונות לדיני נפשות, וואס איז דא א חילוק? דיני ממונות ווייסט מען וויפיל דיינים דארף מען האבן בשלושה נאר דריי, ודיני נפשות בשלוש בעשרים ושלושה 23. דיני ממונות ווען די דיינים קומען איז פותחין בין לזכות בין לחובה, you can start saying I think this way I think this way, מען קען אנהייבן שמועסן נישט קיין חילוק אין וועלכע direction, אבער ודיני נפשות נאכדעם וואס מ'הערט אויס די עדים איז פותחין לזכות גייט מען טון וואס מען קען, די ערשטע זאך וואס מען גייט טון, די גמרא וועט מפרש זיין מער, but מען גייט אנהייבן try ען צו טרעפן א זכות פאר די מענטש פאר אין פותחין לחובה, לאמיר געדענקען די יסוד, די יסוד איז והצילו העדה, ביי דיני נפשות איז דא א מצוה to try to do whatever you can to make sure the person comes out alive. דיני ממונות מטין גייט מען עס push ן על פי אחד פון איין דיין אליינס בין לזכות בין לחובה, טאמער ס'דא צוויי דיינים און איינער איז איינער איז מחייב און צוויי זענען פטור, זאגן פטור, גייט מען גיין according צו די צוויי based on איינער towards די פטור זייט, קומט אויס איין דיין האט מכריע געווען, ודיני נפשות מטין על פי אחד לזכות, טאמער ס'דא 12 וואס זאגן אז ער איז פטור, ווען איינער זאגט אז ער איז חייב גייט מען אים פטר'ן אויף דעם, אבער טאמער וויל מען אים מחייב מיתה זיין, ועל פי שניים לחובה דארף מען האבן at least צוויי זאל זאגן אז ער איז חייב. דיני ממונות, איינמאל די דיינים האבן געענדיגט די פסק, מחזירין, קען מען סותר זיין די גאנצע בנין וואס מען האט יעצט געבויט, בין לזכות, למשל מען האט אים מחייב געווען, גייט איר זאגן אז עס פטור, בין לחובה, אויב קודם האט מען אים געפטר'ט, יעצט גייט מען זאגן אז עס חייב. אבער דיני נפשות, מחזירין נאר לזכות, אז טאמער מען וויל זאגן אז we're gonna let him off the hook, ואין מחזירין לחובה, איינמאל ער גייט ארויס פון בית דין אז ער איז זכאי גייט מען אים מער נישט צוריק ברענגען, מען לערנט עס ארויס פון א פסוק. דיני ממונות, הכל מלמדין זכות וחובה, אפילו די תלמידים, די רעביס אין residence לאמיר עס רופן, וואס זיי זענען נאכנישט אליינס קיין certified רבנים, זיי זענען אויכעט גענוג גרויס צו לערנען א זכות, they're good enough, we accept everybody צו קענען זאגן א זכות. דיני נפשות, הכל מלמדין זכות, ואין הכל מלמדין חובה, נאר די real דיינים קענען דן זיין לחובה, זאגן א צד לחובה. so א תלמיד קומט לערנען, ער גייט זיך אנרופן א חוב, גייט מען אים, זאגט דער רמב ם, קודם גייט מען אים שטיל מאכן. אבער קודם, טאמער האט he jumped up און ער האט ארויסגעשריגן א reason פארוואס מען זאל מחייב זיין, we're not gonna have a choice, גייט מען מוזן אויסהערן. so דאס איז די לכתחילה'דיגע זאך. לכתחילה זאגט מען די תלמידים, עס קומט מחייב צו זיין, בלייב שטיל. מען האט דיך נישט געפרעגט. טאמער האט, if he blurted it out, we have no choice, מוז מען אים פאלגן. דיני ממונות, א דיין, המלמד חובה, וואס לכתחילה האט ער געזען א צד מחייב צו זיין, מלמד קען עס שפעטער change ען און זאגן א זכות, it's not a problem, initially he was with the team of the חיוב and now he's on the team פון די פטור, והמלמד זכות מלמד חובה. ווען ס'איז דיני ממונות איז מלמד חובה, פאר די אנדערע צד איז ער מלמד זכות. it's always okay, fine, פאר דעם שטייט טאקע מ'קען, ווייל קען זיין דאס איז די סברה טאקע ווייל אלעמאל איז איינער, somebody is benefiting און somebody is losing. so דיני ממונות המלמד חובה מלמד זכות, והמלמד זכות מלמד חובה, דיני נפשות המלמד חובה מלמד זכות, you could flip that way, פון קודם מחייב זיין קען מען flip ן צו פטר'ן. that's why, correct, פאר דעם ארבעט עס זייער גוט, פאר דעם קען מען טוישן פון חיוב, she איז גוט, she איז גוט, she איז גוט. אבל המלמד זכות, אינו יכול לחזור ללמד חובה, once דו האסט געזאגט א זכות טאר מען נישט צוריק דרייען, און רש י איז מסביר, זיכער אויב האסט גומר דעת געווען אז עס איז חייב, עס איז זיכער חייב, even though אנהייב האט ער געהאלטן אז עס איז פטור, ער איז initially געווען פון די team אויף פטור, און then after verifying everything דארף מען מחייב זיין, איז זיכער מען דארף מחייב זיין, נאר וואס דען, מען דארף שתדל'ן, you should do whatever you can, you should leave no stone unturned ביז דו גייסט מוזן מחייב זיין, היות ביסט אריינגעקומען אן team אויף פטור, זאלסטו try ען וואס דו קענסט צו קענען פטר'ן, טאמער קען מען נישט, טאמער איז ער מחיוב, obviously איז מחיוב, גייסט נישט פסק'נען פאלש, ווייל דו ביסט קודם אריינגעקומען מיט א מיט א gut feeling אז אפשר איז ער פטור. דיני ממונות. די הערט מען אויס די טענות, מען איז עוסק דערין ביום וגומרין בלילה, מען קען ענדיגן די פסק ביינאכט it's not a problem, right? ווען די דיין גייט אויסרופן ביסט חייב אדער זכאי קען מען פסק'ן אפילו ביינאכט. דיני נפשות דנין ביום וגומרין ביום, מען מוז דווקא ענדיגן בייטאג, מען לערנט עס ארויס פון א פסוק, מען דארף אדורכגיין א נאכט, מען דארף עס איבערשלאפן, אבער ס'מוז זיין דווקא בייטאג, מען געבט ארויס די פסק נאר בייטאג. דיני ממונות גומרין בו ביום, האסט אנגעהויבן 9 אזייגער אינדערפרי קענסטו פסק'נען ביי 12 קענסטו פסק'נען, בין לזכות בין לחובה. דיני נפשות גומרין ביום לזכות, בו ביום לזכות, טאמער ווילסטו מזכה זיין קענסטו עס טון יענע טאג, וביום שלאחריו לחובה. טאמער גייט מען אים מחייב זיין, דארף מען עס געבן at least א נאכט, so מען גייט פסק'נען זיין דין right away, טאמער מען גייט אים פטר'ן, you can do it immediately, אבער טאמער די דיינים זעען נישט קיין זכות צו פטר'ן, גייט מען נישט זאגן right away לחובה, נאר מען מוז עס איבערשלאפן, קען זיין overnight וועט עפעס א מלאך קומען געבן א קיצל אויפן נאז, איך ווייס נישט וואס, עס וועט עפעס טרעפן, איינער וועט אריבערקומען, give it the best, at least איין נאכט, אזוי דעמאלס וועסטו מחייב זיין. לפיכך, היות מען מוז עס טון מיט at least איין נאכט שלאף, אין דנין גייט מען נישט דן זיין דיני נפשות לא בערב שבת לא בערב יום טוב. פארוואס? ווייל אויב די דיינים גייען אויפשטיין, די די מ'גייט אים וועלן מחייב זיין, גייען זיי דארפן איבער שלאפן א נאכט, right? שבת און יום טוב קען מען נישט ווייל ס'איז א מלאכה צו הרג'נען, און מיתה איז נישט דוחה שבת. און ענדיגן די דין אין שבת און אים לאזן פאר די נעקסטע טאג טאר מען נישט ווייל מ'וויל נישט א מענטש זאל זיצן מיט זיין terrible feelings מיט די fear of death knowing that he איז גע'פסק'נט למיתה פאר א גאנצע טאג, וואס דען? מ'גייט צוריקהאלטן די הלכה ביז מוצאי שבת, ביז זונטאג, מ'וועט אן adjourn, very good, thank you my English teacher over here, און ממילא גייט מען עס, נא, ער האט א באבוב'ע education, ער איז גוט, און ממילא. און סאטמאר. און סאטמאר, okay, that's where you got it, I'm sorry, די באבוב האב איך אויך, די סאטמאר האב איך נישט, ביסט גערעכט. okay, און ממילא גייט מען פסק'נען זונטאג די הלכה. דיני ממונות, הטמאות והטהרות, מתחילים מן הגדול, קודם פרעגט מען די אב בית דין, די גרעסטע דיין, וואס האלטסטו? and then you go to the lower levels. I'm sorry? That's what we have to do. לא בערב יום טוב, ווייל מ'גייט דארפן איבערשלאפן אין די. You don't start ערב שבת. ווייל מ'וויל אז מ'וויל די goal איז מ'זאל נישט שלעפן. You're supposed to pass as fast as you can, right away in the morning. לכתחילה איז די וועג. ניין, נפשות. The verdict cannot fall out ערב שבת. ווייל מען וויל וואס ווייניגער פייניגן דעם מענטש. The unknown is sickening for that person. דיני ממונות, הטמאות והטהרות, מתחילים מן הגדול, קודם הייבט מען אן פון די גדול, that sat usually in the center, right? די געזעצן געזעצן די 23 אדער דריי, נישט קיין חילוק, מען הייבט אלעמאל פון די גרויסע. דיני נפשות, מתחילים מן הצד, קודם הייבט מען אן מיט די קליינע דיינים, די residents, אלע זענען געזעצן אין אזא half moon situation, דער חכם, דער ראש בית דין איז געזעצן אין די center, און anybody וואס איז געזעצן, וואס איז געווען מער חשוב איז געווען towards די center וואס מער, די beginners, די residences זענען געזעצן אינגאנצן אויף די זייט. ווייל אויב מ'גייט פרעגן די גדול ערשט, טאמער ער איז מחייב די מענטש, מ'גייט אים דן זיין, גייען אלע אנדערע יודען פסק'נען אזוי ווי אים and they're gonna get into trouble. So ביי די גמרא פון קמצא בר קמצא שטייט אז די חורבן בית המקדש איז געקומען וועגן די מעשה פון קמצא בר קמצא, און ס'איז חרוב געווארן וועגן זכריה בן אבטילס, ער האט גע'פסק'נט נישט ריכטיג וועגן א קרבן, און די גמרא זאגט דארט אינטערעסאנטע ווערטער, ווייל ער איז א עניו. וועגן זיין ענווה איז חרוב געווארן די בית המקדש, לכאורה איז זייער שווער צו פארשטיין, וואסערע שייכות האט די ענווה צו די פסק בטעות? זאגט די גרא, אז מרוב ענוותנותו פון די זכריה בן אבטילס איז ער געזעצן דארט און ער האט זיך געהאלטן אלס די קלענסטע פון בית דין, so he sat himself דארט ווי די residents זיצן, ער איז געווען די חשובסטע איד דארטן אבער ער איז געזעצן אלס א beginner, אויב ער וואלט געזעצן אויף זיין ריכטיגע פלאץ וואלט ער געזעצן אינמיטן, ער וואלט גע'פסק'נט די לעצטע, אבער היות ער איז געזעצן אנהייב האט מען אים געהייסן רעדן און once he said די פסק וועגן די קרבן האט איין יעדער איינער just followed suit even though it wasn't the right פסק און ממילא מרוב ענוותנותו איז דאס צוגעקומען די חלק פון די חורבן. הכל כשרין לדון דיני ממונות, I'm sorry? די חורבן איז זיין ענווה, that's why some people גייען משיח חזון איש, they go with the ego and blow it as fast as they can, correct, very good point, שבת אראפ אין די קדישא, הכל כשרין לדון דיני ממונות, אלע זענען כשר צו פסק'ן דיני ממונות, ואין הכל כשרין לדון דיני נפשות אלא כהנים לוויים וישראלים המשיאין לכהונה, so ס'מיינט נישט ס'דארף דווקא זיין א כהן, ס'מיינט א איד וואס איז א מיוחס, נישט קיין גר, נישט קיין ממזר, איינער וואס איז qualified זיך משדך צו זיין מיט די גדולי כהונה, אזא סארט מענטש קען פסק'נען דיני נפשות. so די גמרא גייט פרעגן א קשיא אויף די ערשטע פסק פון די משנה. די גמרא גלייכט, די משנה האט צוגעגליכן דיני ממונות צו דיני נפשות, ביי ביידע דארף מען חוקר ודורש זיין. so אויב מען דארף האבן דרישה און חקירה ביי ממונות, דארף מען האבן מין אז יעדע טעות וואלט געדארפט פסל'ן. די הגדת עדות, מ'דארף עס דורש וחוקר זיין, מ'גייט אריין גראבן, לאמיר טראכטן ווען ס'זעט אויס ביי דיני נפשות, right, we're gonna screen them and make sure not leave a stone, און די קלענסטע סתירה איז gonna disqualify them. So אויב אזוי ביי דיני ממונות, אויב דו זאגסט אז מ'דארף אויך האבן דרישה וחקירה, means that any טעות, no matter what, אפילו פון א קלייניקייט, גייט disqualify ען די עדים. אין די ברייתא גייען מיר זען אז אויב ס'דא א טעות אין די שטר, די date פון די שטר, אמאל גייט נאך אלץ די שטר נאך אלץ זיין כשר. Now, based וואס מ'זאגט יעצט אז ס'דארף זיין דרישה וחקירה, that should be a justified reason to void out די שטר. So פארוואס טאמער ס'דא דרישה וחקירה, א טעות פסל'ט שוין, פארוואס זאל א mistake אין די date, no matter what it is, פארוואס זאל עס כשר'ן? So, דאס איז אין א nutshell די קשיא. Now אביסל אין מער פרטים, א הלוואה וואס געשענט לאמיר זאגן א' אדר, מ'שרייבט אין די שטר א' ניסן, דאס הייסט א שטר מאוחר, מ'האט געשריבן די date שפעטער ווי די real date, איז עס כשר. ווייל ווער איז די איינציגסטע וואס ליידט פון דעם? Who's suffering ווייל מ'האט עס אפגערוקט מיט א חודש? נאר די מלווה, ווייל ער קען נישט איינמאנען פון לקוחות פון די הלוואה, he lost this month צו קענען איינמאנען פון לקוחות, און ממילא דו האסט מוותר געווען, be my guest, געזונט, דו קענסט מוחל זיין די גאנצע חוב, מ'וועט גארנישט קענען טון. דו האסט אפגעשריבן א שפעטערדיגע date, that's not a problem. אויב האסטו געשריבן א' שבט, דאס איז פאר די benefit of די מלווה, דא ביסטו שוין א גנב, דא גייט שוין די לקוחות מפסיד זיין, ממילא דאס קען מען נישט טון. Now, די ברייתא רעדט ווען מ'האט געשריבן די שטר בשנת השמיטה. ווייל בשנת השמיטה, לאמיר געדענקן, סוף פון די יאר, וואס געשעט ביי די end פון די יאר פון שמיטה? אלע הלוואות expire ן, right? They get nullified. שביעית איז משמט, ס'ווערט כאילו ס'איז נישטא קיין חובות. So ווען מ'שרייבט א date אין א שטר, און ס'איז א שנת השמיטה, און דו שרייבסט א שפעטערדיגע date, you're shooting yourself double in the foot, סיי האסט געשריבן א שפעטערדיגע date, you're losing a month פון קענען איינמאנען, and you're one month closer צו די שנת השמיטה, ווי ס'איז צו די end פון שמיטה ווי די loan איז gonna be nullified. אויב אזוי, מיט דעם אלעם איז עס כשר, ס'איז א גרויסע חידוש אבער ס'איז כשר, ס'שטייט אזוי אין די ברייתא, דיני ממונות מי בעינן דרישה וחקירה לכאורה, דארף מען דען האבן ביי דיני ממונות א דרישה וחקירה ורמינהי איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא, ס'האט מען געלערנט אין א ברייתא, ראובן נעמט ארויס א שטר, א loan document שזמנו כתוב באחד בניסן בשמיטה, די date וואס שטייט אין די שטר איז א' ניסן אין שמיטה, ובאו עדים קומען עדים ואמרו און זיי זאגן, היאך אתם מעידין על שטר זה, וויאזוי קענט עטץ עדות זאגן אויף די שטר, והלא ביום פלוני, די א' די date וואס שטייט אין די שטר, עמנו הייתם במקום פלוני, זענט עטץ געווען אין א אנדערע שטאט, און based אויף די שטר איז א סתירה צו עס קען נישט זיין אמת, איז די הלכה שטר כשר, די שטר איז נאך אלץ כשר, וגם ועדיו כשרין, די עדים זענען ווייטער זיי קענען testify ען א צווייטע דין תורה it's not a problem. So איז די גמרא מסביר, חיישינן, ווייל אונז זעמיר חושש, in other words, ס'איז א אינטערעסאנטע ווארט צו נוצן פאר דעם, but we're, אונז זענען מצדד, we're gonna reason, אז שמא הכריעו וכתבוהו, קען זיין ער האט געשריבן א שפעטערדיגע date, פאר דעם איז עס נאך אלץ כשר. How can they be עדות if they can't be accurately saying the document they saw was the right date? דו פרעגסט זייער גוט, דאס איז טאקע די גמרא'ס קשיא, this doesn't sound right, אויב מען דארף טון א דרישה וחקירה, דעמאלטס וואלט מען געדארפט זאגן אז די שטר איז פסול. So זאגט די גמרא חיישינן, מען האט מורא פארוואס טאקע איז די שטר כשר, ווייל שמא הכריעו וכתבוהו, זיי האבן געשריבן א שפעטערדיגע date און ממילא פאר דעם איז עס כשר, אבער די גמרא פירט אויס די קשיא, ואי סלקא דעתך, אויב דו גייסט זאגן ביי דיני ממונות, בעינן דרישה וחקירה, היכי חיישינן שמא הכריעו וכתבוהו, why are we pushing, what's the whole concept, what's the reason פארוואס מען מאכט א דרישה וחקירה, to verify אויב ס'דא any טעות, דו האסט א ריזיגע טעות פארוואס זאל מען עס כשר'ן, so צו גיין טרעפן א היכי תמצא זיי זאלן זיך סותר זיין די שטר, דאס איז ממש exactly די opposite פון דרישות פון די idea of דרישות וחקירות. So פאר די גמרא ענטפערט די תירוץ גייט די גמרא פרעגן צו דעם מקשן, פארוואס האסטו נישט געפרעגט נאך א שטערקערע קשיא, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א צווייטע פלאץ, that's even harder. פרעגט די גמרא ולטעמיך, לויט וויאזוי דו פרעגסט האסטו טאקע געטראפן א סתירה צווישן די ברייתא צו די משנה, תקשי לך מתניתין, קענסט פרעגן אפילו א שטערקערע קשיא פון א משנה. ס'האט מען געלערנט אין מסכת שבועות, שטרי חוב המוקדמין, מ'האט געשריבן א date פאר די actual date of the loan, איז די הלכה א post א pre-dated date, in other words די loan איז געווען א' ניסן, ער האט געשריבן א' אדר, איז די הלכה פסולין, פארוואס? ווייל again, דו נעמסט אוועק פון די לקוחות שלא כדין. והמאוחרים אויב ס'איז געווען א' אדר די date פון די actual הלוואה, און דו האסט געשריבן א שפעטערדיגע date, כשרין איז עס כשר ווייל די only one that's losing איז די מלווה, ער האט מוותר געווען so איז די שטר כשר. דאן ואי סלקא דעתך בעינן דרישה וחקירה מאוחרין אמאי כשרין, למעשה איז דא א פראבלעם, ס'די date איז נישט די אמת'ע date, why should we accept it, אויב מ'דארף האבן דרישה וחקירה means any טעות, anything that's not exactly true and only true איז נישט גוט, פארוואס זאל מען זאגן אז די שטר איז כשר? זאגט די גמרא, הא, די קשיא וואס האסט מיך יעצט געפרעגט א סתירה פון די משנה דווקא פון די ברייתא און נישט פון די אנדערע משנה, לא קשיא האב איך א גוטע תירוץ, דעדיפא מינה קאמרינן, פון די ברייתא האב איך איין חלק וואס מ'זעט שווערער וואס עס שטייט נישט אין די משנה, אין די ברייתא האב איך דיר געפרעגט מער פון די אנדערע פון די יאר אנדערש פון די אנדערע, דאפילו אחד בניסן בשמיטה, דלא שכיחא אינשי דמותבי, רוב מענטשן ווילן נישט בארגן אין א שמיטה יאר, ווייל האט מורא אז ס'גייט זיך שלעפן און די loan גייט ווערן פארוואסערט ווען ס'גייט קומען שמיטה, דליכא למימר, ס'נישטא קיין צד צו זאגן שמא הכריעו וכתבוהו, קען זיין אז געשריבן א שפעטערדיגע date. date ווי די real date, לא מרא לשטריה, he would never do it, און די פאקט אז דו ברענגסט אזא שטר קען זיין מ'האט געפאלשט די שטר. אויב אזוי זאל מען אננעמען אז די עדים וואס האבן געשריבן יענע טאג איז דווקא בשעת די הלוואה נישט פריער, איז דאס איז שקר. אבער אפילו הכי, אפילו דעם, זאגט די ברייתא, כיוון דשביעית סופה משמטת, למעשה די שביעית שמיטה גייט מאכן די loan אוועקגיין, א מענטש גייט למעשה יא בארגן, ס'איז נאך אלץ דא מענטשן וואס בארגן שנת השמיטה, so דער וואס שרייבט א שטר הלוואה האט נישט מורא אז מ'וועט זאגן אז די שטר איז געווען פאלש, אויב איז ממילא מכשירינן גייט מען עס כשר'ן, מ'גייט מכשיר זיין די שטר. so שטייט דא אין די ברייתא, מ'פסל'ט נישט די שטר ווייל די date איז א סתירה, לכאורה איז דא א סתירה צו אונזער משנה וואס זאגט אז מ'דארף מאכן א דרישה וחקירה, זאגט די גמרא מכל מקום כשר, אונז האבן א פראבלעם היתכן, וויאזוי קען זיין אויב מ'דארף מאכן א דרישה וחקירה פארוואס אויב ס'דא א mistake אין די date זאל מען נאך אלץ כשר'ן, גייט די גמרא ברענגען פיר תירוצים, סימן חרפש, דאס איז די פיר אותיות ר' חנניה, ר' חנינא, רבא, רב פפא און רב אשי די פיר וואס גייען ברענגען מהלכים צו פארענטפערן די קשיא, again וואס איז די קשיא? אויב מ'מאכט דרישה וחקירה ביי דיני ממונות, פארוואס אין די משנה, פארוואס אין די פלעצער זעהן מיר אז אפילו ס'דא א mistake with די date איז די שטר נאך אלץ כשר? אמר רבי חנינא, די ערשטע מהלך איז, דבר תורה אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות בדרישה וחקירה. מן הדין, מעיקר הדין מדין תורה, סיי דיני ממונות סיי דיני נפשות דארף מען אלעמאל האבן דרישה וחקירה. שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, משפט אחד יהיה לכם, so that's across the board, no matter וואסערע דין תורה, דארף זיין דרישה וחקירה. און מה טעם אמרו דיני ממונות לא בעינן דרישה וחקירה, מ'זעט אין די ברייתא און די משנה אז מ'האט נישט אזוי מדקדק געווען, דאס איז געווען א תקנת חכמים, כדי שלא תנעול דלת בפני לווין, אויב מען גייט פרעגן צופיל קשיות gonna make it too complicated, גייט מען גיין מענטשן, מענטשן גייען נישט געבן קיין loans, די חזל האבן געוואלט אידן זאלן זיך צוהעלפן איינער די צווייטע, קומט אויס למעשה ביי דיני ממונות טוט מען נישט קיין דרישה וחקירה, פארוואס? א דין דרבנן, א תקנת חזל, מ'זאל דאס טון. Correct. ס'איז געווען א אינגערמאן וואס האט געדארפט האבן אין ארץ ישראל, ער האט געדארפט האבן געלט אויף יום טוב, איז ארום געגאנגען צו אפאר כולל אינגעלייט, פון וועם פרעגט מען נישט? פון די אנדערע כולל אינגעלייט צו בארגן 2000 שקל אויף יום טוב, ער זאל האבן expenses. קומט א קומט א איין טאג און ער גייט ארום פון איינער צום צווייטן און קיינער האט נישט געהאט צו בארגן. so איין טאג איז ער געקומען, ער האט געוואלט טרעפן די ראש הכולל, איז ער געקומען א שעה פארן פארן לערנען, פארן דאווענען, whatever, און ער האט געטראפן דארט ראש הכולל, ער פרעגט אים אויב מען קען אים בארגן דארטן 2000 דאלער. זאגט ער ער האט נישט. נאך שחרית קומט צוריק די ראש הכולל און ער געט אים א envelope מיט 10,000 שקל. פרעגט ער אים איך פארשטיי נישט, האט דיר פריער געפרעגט האסטו געזאגט דו האסט נישט, וואס האט זיך יעצט געטוישט איבער שחרית? זאגט ער, זאגט ער קוק ארום זעסט ס'איז דא cameras, די sponsor פון דיין כולל איז מיין שוואגער, ער צאלט אויס די גאנצע כולל, ער האט געזען ביסט געקומען א שעה פריער און האסט געלערנט פלייסיג, ער האט געזען ווי דו קומסט צו צו מיר, דו רעדסט מיט מיר, האט מיך אנגערופן פרעגן וואס וואס what was, it sounded interesting, האב איך אים געזאגט וואס גייט פאר, האט ער געזאגט געב אויף מיין חשבון 10,000 שקל, which is two and half thousand dollars, יא, לאמיר געדענקען, לאמיר מאכן א חשבון, ער האט געזוכט 2000 דאלער, ער האט באקומען צוויי, צען, צוויי און א האלב טויזנט דאלער, האט ער געזאגט, נאך א מזל די כולל אינגעלייט האבן מיר נישט געגעבן, ווייל די כולל אינגעלייט געבן מיר, האב איך נישט, וואלט איך געהאט א loan, איך וואלט נאך געדארפט צוריקצאלן, דא האב איך באקומען מער, און it was a gift, איך האב נישט געדארפט צוריקצאלן. ער זאגט אויף פון סאטמאר רב אז די בעסטע landlord איז די ערגסטע landlord, right, דער וואס טרייבט דיך ארויס, נאכדעם גייסטו קויפן א, מען זאגט א גוט ווארט זאגט מען אויפן סאטמאר רב, ס'קען זיין פון anybody אבער איך געדענק פון סאטמאר רב, אזוי וועסטו קויפן א אייגענע הויז, די זעלבע זאך מיט א דזשאב, די בעסטע דזשאב איז די ערגסטע בעל הבית, ער טרייבט דיך ארויס אז you go you go on your own, so א זאך וואס זעט אויס שרעקליך, עט זיין עט זיין קען אמאל זיין די גרעסטע טובה, סטעפאנסקי האט געזאגט אז מען זעט, Rabbi סטעפאנסקי זאגט אז מען זעט עס ביי משה רבינו, imagine יוכבד לייגט אריין אין משה אין טייך אריין, it looked like the worst thing וואס קען נאר זיין, ס'איז עפעס לא שייך, שווער פון דעם א מאמע דארף אויפגעבן א קינד אריינלייגן אין וואסער, hope for the best, אבער מיט דעם אלעם האט מען געזען, די אייבערשטער האט געהאט א פלאן, בתיה איז געקומען און האט אים גענומען, נישט נאר בתיה אים גענומען, זי האט נאך גערופן צו מרים זאל אים זייגן, נישט נאר זייגן, אלס א גאליציאנער, there is no bigger שמחה than this, מען גייט נאך צאלן פאר דעם, she got money, אמת, יא, אמת, מען רופט נאך בתיה לויט איין וועג, correct, אזוי ווי אונז האבן יעצט געשמועסט, so, אמאל זעט מען אזוי שווארץ, יעדער איינער אין זיין אייגענעם מצב, ס'זעט אויס terrible, it looks horrible, מען זעט נישט קיין, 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 מען זעט נישט קיין וועג ארויס, you don't see light at the end of the tunnel, אבער ס'דא א פלאן, די אייבערשטער, דער זעלבער באשעפער וואס האט דיך אהער געברענגט, האט א פלאן פאר דיר, און מען בעט טאקע הראנו השם חסדך מען זאל זען די גוטס, אבער מען דארף זיך מחזק זיין מיט דעם, דער אייבערשטער האט א פלאן, ער ווייסט זיכער וואס איז גוט. זאגט די גמרא, אלא מעתה אויב אזוי, טועי, that's always, that's always, she האט דערמאנט, די solution to everything איז to save life insurance, it's definitely the solution for the agent. אבער זאגט די גמרא, טועי, האבן בית דין נאר געמאכט א mistake אין זייער דין תורה, און זיי האבן גע'פסק'נט wrong ביי דין תורה, ביי דיני ממונות, לא ישלמו, זאלן זיי נישט דארפן באצאלן נאר פאר די טעות, אויב מעיקר הדין דארף מען אויסקוועטשן און אויספרעגן, ווען דו וואלסט מיך געלאזט טון מיין דזשאב וואלט איך נישט געמאכט קיין mistake אין די פסק, so די פאקט אז איך האב געמאכט א טעות why am I responsible? זאגט די גמרא אויב דו גייסט זאגן די דיינים are not responsible, כל שכן שתנעול דלת בפני לווין גייסטו זיכער קאליע מאכן מענטשן גייען מורא האבן צו בארגן ממילא we have no choice נאר מ'גייט דארפן זאגן אז אמאל זענען די דיינים responsible. ווייל בענין שלא תנעול דלת בפני לווין און אויך צו connect ן אביסל צו די פריערדיגע סוגיא וועגן חלומות, ר' יצחק זילבערשטיין ברענגט אזוי. ס'איז געווען א ראש ישיבה אין ארץ ישראל וואס איז געווען extremely careful מיט דיני ממונות, אפילו ביי א קלייניקייט, any penny issue האט ער אלעמאל מחמיר געווען לפנים משורת הדין. און יום כיפור ביינאכט האט ער געהאט א חלום אז ער האט געמאכט א, ער האט געהאט א עליה אין בית מדרש הגר"א אין קטמון, קטמון איז like אינדרויסן קטמון, אינדרויסן פון ירושלים, און 25 יאר צוריק האט ער געשנאדערט דארטן געלט און ער האט נישט באצאלט. Okay, ער איז אויפגעשטאנען אינדערפרי ותפעם רוחו, האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, ער האט נישט געדענקט גארנישט בכלל אז ער אמאל געווען אין די קטמון שול, ער האט נישט געדענקט ער האט געהאט דארטן א עליה, he scratched his memory, he couldn't figure anything out. שוין האט ער געטראכט מסתמא איז עס דברים בטלים און שוין. אבער די די ס'האט אים געקוועטשט, זיין OCD I guess, whatever איז, זיין ערליכקייט האט אים געקוועטשט און וויי געטון אז די חלום האט אים עפעס געמיינט מרמז צו זיין. ס'האט אים מורא'דיג שטארק געשטערט. אפאר טעג שפעטער איז ער געגאנגען צו א חתונה פון א תלמיד, קומט צו צו אים דארטן א פרעמדער מענטש און זאגט אים, ער introduce ט זיך מיט זיין נאמען און זאגט איך בין די גבאי פון בית כנסת הגר"א אין קטמון, איך וויל דיר פרעגן וועגן א בחור וואס לערנט אין ישיבה, מ'האט אים אנגעטראגן פאר פאר זיין טאכטער. so קודם האט אים געענטפערט וועגן די בחור, און נאכדעם זאגט אים, דו האסט געזאגט דו ביסט די גבאי אין קטמון, איז שייך זאלסט צוריק גיין צו 25 יאר? To look back the records if I owe you anything. ער זאגט 25 years is a long time, but I'll try. ער איז צוריק געגאנגען 25 years פריער האט ער צוגעזאגט, ער האט געמאכט א נדר און ער האט קיינמאל נישט באצאלט, it was documented. מ'זעט דא אז א מענטש וואס טוט השתדלות, ער איז careful, ער טוט וואס ער קען, טוסט whatever you could, דו טו וואס דו קענסט, וועט מען דיך צוהעלפן מן השמים יעזרוהו, וועט מען אים צוהעלפן ער זאל קענען ווייטער טון די עבודת הקודש אזוי ווי ער האט געטון ביז יעצט. so די ערשטע מהלך איז געווען פון ווער האט געענטפערט די ערשטע תירוץ? דאס איז געווען חרפש, ס'איז געווען רב חנינא. די צווייטע, דאס איז געווען די ערשטע תירוץ, רב חנינא, אונז האבן מיר דא געהאט א מעשה שוין סיפורי צדיקים פון יורי, דאס איז די בעל יארצייט זאל מגין זיין פאר דיר פאר אונז אלע, זאל זיין א גוטע בעטער פאר אונז אלע, זכותו יגן עלינו. רבא אמר, רבא זאגט א צווייטע תירוץ, סיי די משנה סיי די משנה אין שמיטה זענען געזאגט געווארן נאך די תקנה פון חז"ל, אבער מתניתין דהכא, די משנה פון דא רעדט זיך בדיני קנסות, דיני קנסות האט מען קיינמאל נישט מבטל געווען די דרישה וחקירה, so דיני קנסות מיינט למשל חצי נזק, כפל, די עקסטרע זאכן ווען מען דארף צאלן מער פון די רעגולער הלכה. ואידך, די משנה אין שביעית, so ביי דיני קנסות דארף ווייטער זיין דרישה וחקירה. ואידך, די אנדערע הלכות, די משנה אין שמיטה און די ברייתא, בהודאות והלוואות רעדט מען וועגן רעגולער loans און דארטן if you gonna dig into it too much, you gonna get into problems גייסט עס מנעיל זיין די דלת, גייען מענטשן נישט וועלן בארגן. די דריטע תירוץ רב פפא מאידך ואידך סיי די משנה דא סיי די משנה אין שביעית זעצט זיך ביידע. קנס you have to pay, לכאורה goes to the כפל גייט צו די מענטש. דאס איז נישט קיין הלוואה, האסט גע'גנב'עט, דער מענטש האט גע'גנב'עט, again וועגן וועם רעדט מען, וואס איז קנסות? דער מענטש וואס גנב'עט דארף צאלן double. so גנב'ע נישט, וועסט נישט דארפן צאלן double. האסט גע'גנב'עט, וועסטו צאלן, א הלוואה איז נישט שייך קיין double. די דריטע תירוץ, רב פפא מאידך ואידך, די משנה דא און די משנה אין שביעית ביידע רעדט זיך בהודאה והלוואה, מען רעדט וועגן loans, און חז"ל האבן מבטל געווען דרישה וחקירה, אבער כאן די משנה רעדט זיך בדין מרמה, דער דיין פילט איז something is not right, ער זאגט ער זעט אויס ווי א פאפער, ער זעט אויס ווי נישט קיין ערליכע מענטש, he is not being truthful, מען קען אמאל הערן א tone פון א voice פון א מענטש, א דיין האט די right אריינצוגראבן to get to the bottom of it. כאן דא אין די משנה אין מסכת שביעית, בדין שאינו מרומה, מען רעדט וועגן צוויי ערליכע מענטשן, אויב אזוי גראב נישט אריין צופיל. ווי זע איך אז מען דארף אריינגראבן ווען ס'זעט אויס פאר די דיין not right? כדריש לקיש. דריש לקיש רמר, ריש לקיש האט געפרעגט א סתירה. כתיב, שטייט אין פסוק בצדק תשפט עמיתך. שטייט נישט דא מער ווי איינמאל די ווארט צדק. בית דין זאל טשעקן, משפט ערליך מיט ריכטיגקייט, נישט צופיל. וכתיב א צווייטע פסוק שטייט, צדק צדק תרדוף א double, גראב אריין, הא כיצד which one is right, double or regular, כאן די צווייטע פסוק רעדט זיך, מען דארף טשעקן, דורכגיין און גראבן בדין מרומה ווען יענער איז נישט ערליך, doesn't sound right, כאן דא ביי אונז רעדט זיך בדין שאינו מרומה, ביי נישט קיין פאפער ממילא איז גענוג just check די basics and everything checks off, קענסטו בארעכטיגן דער וואס איז זכאי און מחייב זיין דער וואס איז חייב. רב אשי מיט די פערדע תירוץ, מתניתין כדשנין. אונזער תירוץ קענסטו choose ן any פון די פריערדיגע דריי תירוצים, ר' חנינא, רבא, רב פפא, choose whichever מהלך דו ווילסט. קראי, די סתירה פון די פסוקים וואס איינמאל שטייט צדק און איינמאל שטייט צדק צדק, מיינט נישט וועגן מרבה זיין דרישה וחקירה, נאר אחד לדין ואחד לפשרה. צדק איז צו די ריכטיגע דין, א צווייט מאל שטייט צדק, נאר די צווייטע מאל מיינט פאר א פשרה. so דין און פשרה, אמאל איז דא א מ'דארף מאכן א פשרה, אמאל דארף מען מאכן א דין according to די דין and nothing more, so די דיין זאל choose ן וועלכע מהלך איז די ריכטיגע וועג. עס קומט אריין א דין תורה, זאל די דיין decide ן וואס שמעקט אים בעסער, וואס האלט ער איז מער צוגעפאסט צו די situation. כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק, צדק צדק תרדוף, אחד לדין ואחד לפשרה, כיצד, ווען choose ט מען וואס? שתי ספינות עוברות בנהר, צוויי שיפן קומען אין די Panama Canal, א שמאלע וועג, ופגעו זה בזה, they gonna crash, if somebody has to go backwards, איינער דארף זיך צוריק דרייען, אם עוברות שתיהן, שתיהן טובעות, ביידע גייען גיין אויף איינמאל, גייען ביידע איינזינקען, בזה אחר זה, טאמער איינער גייט ווארטן אויף די זייט וואס די צווייטע גייט אדורכגיין, שתיהן עוברות גייט. Nobody is gonna get hurt. וכן שני גמלים שהיו עולים במעלות בית חורון, ס'געווען גאר א שמאלע פלאץ אין בית חורון, וואס זייער הויעכע בערג, און ווען יעצט אין קאלאראדא איז דא א road וואס הייסט Sky, Skyview Road מיין איך, איך בין גאנץ א macho guy, איך האב נישט אזוי מורא, אבער איך האב אנגעהאלטן ביידע זייטן, אנדערע מענטשן האבן, טייל other genders האבן געשריגן קולות, איך בין געזעצן שטיל, אבער I was like getting ready to finish this ride, I was ready to finish, איך האב נישט געוואלט, טייל זאכן האב איך ליב צו גיין עטליכע מאל, דא נישט. So, וזה אחר זה, שטייען עוברות, וכן שני גמלים שהיו עולים במעלות בית חורון, יפגעו זה בזה, זיי קענען נישט ביידע אדורכגיין. אם עלו שניהם, שניהם נופלים, גייען ביידע אראפפאלן, אריין תהום אריין, קיינער גייט נישט בלייבן. בזה אחר זה, שניהם עולין גייען ביידע קענען ארויפגיין אן קיין סכנה. הא כיצד, מי נדחה מפני מי, ווער גייט זיך רוקן פאר וועגן? טעינה ושאינה טעונה, טאמער איינער פון די צוויי האט געהאט א heavy load, איינער פון די שיפן, איינער פון די קעמלען, און די צווייטע איז empty, איז running on empty, no pun intended, איז תדחה שאינה טעונה מפני הטעונה, דער וואס איז ליידיג, ס'איז גרינגער פאר אים צו מאנעווערן, רוק דיך אויף די זייט און גיי ארויס. סטעפאנסקי האט געגעבן א משל ווי איז שייך היינטיגע צייטן אזא סארט זאך, טעינה ושאינה טעונה, זאגט ער צוויי מענטשן איינער וויל אריינגיין אין די מקווה איינער וויל ארויסגיין פון די מקווה איינער איז heavy ווי די צווייטע, טעינה ושאינה טעונה, you know you gotta you gotta move out. רבי יעקב קאמינעצקי האט געזאגט אז טאמער איז דא פון איין זייט א להלכה, טאמער איז דא פון איין זייט א קאר און די צווייטע זייט קומט א באס, דארף די קאר מוותר זיין פארן באס, די באס טראגט מער מענטשן, forget about the load, די באס טראגט multiple מענטשן, די HOV lane versus א single car, you gotta move out. ושאינה קרובה, די צווייטע, טאמער די די איינס איז קרובה ושאינה קרובה, איינס איז נאנט צו זיין location ווי ער וואוינט, און איינער ושאינה קרובה, תדחה קרובה מפני שאינה קרובה, דער וואס איז נענטער זאל זיך רוקן אויף די זייט פאר דער וואס וואוינט ווייטער, פאר דער וואס פארן דארף פארן סאך מער. היו שתיהן קרובות, אויב ביידע זענען געווען די זעלבע distance, אויב שתיהן שתיהן רחוקות קומען פון ביידע פון די זעלבע ווייטע שטאט, התר פשרה ביניהן, איינער זאל מוותר זיין, און מעלה שכר זו לזו, דער צווייטער זאל צאלן פאר דעם, יענער ווארט דאך לענגער, so pay him a few bucks ער זאל מסכים זיין. So בשעת ס'איז געווען די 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 original give and take אין ארץ ישראל וועגן די גיוס בנות, איז בן גוריון, איך ווייס נישט אויב מ'דארף זאגן נאך די נאמען, געקומען צו די חזון איש. Now, ס'איז געווען א historic meeting, אינטערעסאנט, דער חזון איש האט אויסגעטון די גלעזער, ער האט נישט געזאגט אז אסור להסתכל בפני אדם רשע, האט ער אויסגעטון די גלעזער פארדעם, און ער האט געשמועסט מיט אים אין אידיש, ער איז געווען א היימיש יונגל, געקומען פון די שטאט פלאנסק אין פוילן, די נאמען איז געווען גרין, to sound more Israeli, האט מען עס גע change ט צו בן גוריון, בר גוריון, בן גוריון, איך ווייס איינער וואס האט געהייסן א היימישע נאמען, די לעצטע נאמען, ער איז געווארן א יא, האט ער גע change ט די נאמען, זיין טאטע האט געהייסן אלימלך האט עס גע change ט צו כרמיאל, ס'איז די זעלבע אותיות. און אלימלך איז געווארן כרמיאל. על כל פנים, זיי זענען געזעצן דארט אין די meeting, און געשמועסט הין און צוריק א לאנגע צייט, until בן גוריון got up and said, listen, מיין מהלך און דיין מהלך גייט נישט ארבעטן צוזאמען. It's not gonna work, we're on two different, אינגאנצן אויף צוויי אנדערע מקומות. איינער דארף זיך מבטל זיין פארן צווייטן, I don't know who. האט ער גע'טענה'ט אז היות די פרייע זענען די רוב, דארפן די פרומע וואס זענען די מיעוט מסכים זיין און מוותר זיין towards them. דאך איז נישט געזאגט אז דא אין די גמרא זעט מען בפירוש פארקערט, אונז האבן געלערנט צוויי שיפן צוריך דארפן אדורך גיין, ס'איז א שמאלע פלאץ, אחת טעונה ואחת שאינה טעונה, מי נדחה מפני מי, זאגט די גמרא, תדחה שאינה טעונה מפני הטעונה, the one that's not carrying a load זאל זיך רוקן פאר the one that's carrying a load, זאגט די חזון איש אז אונז טראגן די אונז זענען טעונים במצוות, אונז האלט מיט די מצוות, עטץ נישט, דארפט ענק זיך רוקן פאר די טעונים במצוות. בן גוריון האט זיך מורא'דיג אויפגערעגט, אונז זעמער נישט טעונים? פארשטיי נישט, אונז האבן א צבא, we killed ourselves בדם נכבש את ארצינו, מען האט זיך געהארגעט אזויפיל פאר די מדינה, וואס הייסט אונז זעמיר נישט טעונים? האט דער חזון איש געזאגט דאס איז אלץ שטותים, די אונז טראגן שוין א load צוויי דריי און א האלב טויזנט יאר פון מתן תורה, you unloaded, so ממילא דארפן ענק זיך רוקן אויף די זייט, and that's how the conversation finished, און עד היום זעמיר נאך אלץ busy מיט די זעלבע ענינים. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, צדק צדק תרדוף, טאמער דארפסטו מאכן א דין תורה צווישן דיך און דיין חבר, הלך אחר בית דין יפה, גיי צו א גוטע בית דין, גיי זוך צו א, טאמער האסט נישט קיין חשוב'ע דיינים ביי דיר, גיי צו א בעסערע פלאץ וואו ס'איז דא בעסערע דיינים. למשל, אחר רבי אליעזר מיט זיין בית דין ללוד, לשבט לוד, אחר רבי יוחנן בן זכאי לברור חיל, גיי דארטן אהין, אין די שטעט איז געווען חשוב'ע בית דין'ס אין לוד, רבי אליעזר און רבי יוחנן בן זכאי אין בור חיל, יעדע גרויסע חשוב'ע רבנים. Now, גראדע מיט די מענטשן דא אין בור חיל, דברי חיל, תנא האט מען געלערנט קול רחיים בבירני, טאמער מען האט געהערט א לשון א sound פון א מיל א לאנגע צייט, excuse me, אין די שטאט בירני, איז א סימן אז ס'גייט זיין א ברית מילה. ווייל די, מ'האט געמאכט אזוי ווי א code word, מ'זאל וויסן ווען ס'איז דא א ברית מילה, ווייל דער ר' חיים רופט אויס שביעת הבן, שביעת, שביע הבן, אז ס'דא א ברית דא, ס'איז די זיבעטע טאג מ'גייט מאכן דא א ברית. די רוימער האבן נישט געלאזט מאכן קיין ברית, האבן געדארפט האבן code words מ'זאל וויסן, I guess מ'האט נישט געוואלט זאגן תחנון, whatever די issue was, מ'זאל וויסן אז ס'איז דא א ברית, ממילא זאל מען, זאל מען זיך אויפפירן אזוי ווי ס'איז דא א ברית, מ'זאל טון וואס מ'דארף טון. אור הנר בברור חיל, טאמער האט מען אנגעצינדן אסאך לעכט, פאר דעם ברענגט די גמרא צו די מעשה, ווייל ס'דערמאנט דא די שטאט ברור חיל. so אויב מ'האט אנגעצינדן אסאך לעכט אין ברור חיל, זאל מען וויסן משתה שם משתה שם, ס'איז געווען דארטן א חתונה, פאר דעם האט מען אנגעצינדן אסאך לעכט. די ר"ן שרייבט אין די חידושים, דאס איז די מקור צו צו לעכט ביי חתונות, די גמרא, מ'זעט ווען ס'איז געווען א חתונה האט מען אנגעצינדן לעכט. תנו רבנן, צדק צדק תרדוף, הלוך אחר חכמים לישיבה, גייט נאך א גוטע א גוטע גוטע פלאץ ווי ס'דא אסאך חכמים לישיבה, דארט איז די די בית הוועד, גיי אהין. אחר רבי אליעזר ללוד, אחר רבי יוחנן בן זכאי לברור חיל, אחר רבי יהושע לפקיעין, אחר רבי גמליאל ליבנה, אחר רבי עקיבא לבני ברק, אחר רבי מתיא לרומי, אחר רבי חנניה בן תרדיון לסיכני, אחר רבי יוסי לציפורי, אחר רבי יהודה בן בתירא לנציבין, אחר רבי יהושע לגולה, אחר רבי לבית שערים, אחר חכמים ללשכת הגזית אין די בית המקדש. okay, א bunch פון פלעצער, מראה מקומות, דו זוכסט א גוטע ישיבה, זאלסטו וויסן וואו צו גיין. געשטאנען אין די משנה, דיני ממונות, נאכדעם וואס מ'האט אויסגעהערט די צדדים, פותחין בין לזכות בין לחובה, מ'קען אנהייבן whichever way you want. Sorry? טאמער ס'איז דיני נפשות, איז הייבט מען אן קודם מיט א זכות און מ'הייבט נישט אן מיט לחובה. כ'הער נישט? אריינצוגיין איז אדער דיני נפשות אדער דיני ממונות. זאגט די גמרא היכי אמרינן, וויאזוי הייבט מען אן, what's the process, וויאזוי הייבן אן די דיינים, אמר רב יהודה הכי אמרינן להו, אזוי זאגט מען צו די עדים, מי יימר כדקאמריתו, ווער זאגט עטס זענטס גערעכט, עטס זאגטס עדות, קען זיין מ'גייט ענק מזים זיין, ווער זאגט עטס זענטס גערעכט, און אפשר דאס גם סתם שקר, why should we believe you? אמר ליה עולא האט עולא געזאגט והא חסמינן להו, ווען דו זאגסט אזא statement מאכסטו זיי שוואך, דו מאכסט זיי basically, basically you're accusing them, why should they want to come forward? זאגט די גמרא, ולחסמין, וואס איז די פראבלעם, זאלן זיי נישט קומען עדות זאגן? מי לא תני, האבן מיר דאן נישט געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, פאר מ'איז מקבל די עדות ביי דיני נפשות, מסיעין את העדים ממקום למקום, מ'האט זיי אויסגעמוטשעט, מ'האט זיי גערוקט פון די שטוב צו יענע שטוב, פארוואס כדי שתטרף דעתן ויחזרו בהן, טאמער ס'איז נישט אמת they should back out. אויב אזוי זאלסט מורא זיי גייען ארויסבעקן, געזונטערהייט, אפילו היינטיגע צייטן אין אמעריקע ווען מ'איז צו accused, מ'אקוזט איינער פון murder, די ערשטע זאך וואס מ'טוט, מ'לייגט אים אריין אין א שטוב, זיצט דא, מ'שפארט אים צו, ער קען זיצן דריי פיר שעה, נישט זען קיין נברא, נישט הערן קיין sound, ער זיצט און קוקט אויף די שטוב, ס'דא א בענקל, ס'דא א טיש, ס'דא פיר ווענט and nothing else. און נאכדעם קומט מען אריין מ'רעדט צו אים, usually by that time he's shaken up already און it's much easier to get information. על כל פנים מ'זעט אז מ'האט געטון זאכן צו מאכן שווער. זאגט די גמרא מי דמי זענען א צוגלייך התם דארט ווען מ'פירט א איידעם פון איין פלאץ צום צווייטן, מסיעין את העדים ממקום למקום כדי ש מי דמי התם ממילא קא מידחי. זיי אליינס back out ווייל מען צומישט זיי און ממילא גייען זיי נישט עדות זאגן. אבער הכא דא, טאמער מען הייבט אן גלייך מיט זיי מערער, קא דחינן להו בידים, you're pushing them away, דו זאגסט זיי קום נישט עדות זאגן, why should they wanna come עדות זאגן, די תורה זאגט וביערת הרע מקרבך, מען זאל ארויסרוקן א רשע פון כלל ישראל, so קען זיין די עדים זאגן אמת, פארוואס נעמסטו גלייך אן זיי זאגן נישט אמת? אלא אמר עולא הכי אמרינן אזוי זאגט מען צו זאגן דיינים צו וועמען? נישט צו די עדים, נאר צו דעם מענטש וואס מען accused of murder, יש לך עדים להזימם, האסטו אפשר אנדערע עדים וואס קענען מזים זיין די עדות און וואס וועט prove ן אז זיי זאגן פאלש און דו ביסט innocent? אמר ליה רבה האט רבה געזאגט צו עולא וכי פותחין בזכות של זה שהיא חובתו של זה וואס האסט פריער געטענה'ט יאסי עס איז גוט פאר איינס אדער שיע, כ'דענק נישט ווער עס איז געווען אבער עס איז גוט פאר איינס און נישט גוט פארן צווייטן, we'll give the credit for שיע שיע. tipping your hat the third time today. זאגט ער, מעג מען טון עפעס וואס איז גוט פאר איינס און א חוב פארן צווייטן? דאס איז not fair, מען גייט הרג'נען די אנדערע עדים, so דו זאגסט, אפשר האסטו עדים מכחיש צו זיין, מיט דעם גייסטו הרג'נען אומשולדיגע מענטשן, אדער אנדערע מענטשן. זאגט ער, מי הוי חובתו, דאס איז עפעס א חוב וואס מען גייט מזים זיין? ניין, אונז האבן געלערנט אין א משנה, אין עדים זוממין נהרגין עד שיגמר הדין, ביז מען גייט ענדיגן דין תורה פאר מען האט זיי מזים געווען. זעסט אז בשעת אנהייבן די משא ומתן טאמער וועט מען טרעפן איינער פון די עדים מען גייט זיי מזים זיין, גייט ער זיין פטור מען גייט אים נישט באשטראפן, קומט אויס א full fledged זכות, דעם גייט מען ארויסלאזן, זיי גייט מען נישט הרג'נען ווייל מען האלט נאכנישט ביי די גמר הדין. זאגט די גמרא הכי אמרינן אזוי האב איך געמיינט צו זאגן, אילו שתיק האי עד דמיגמר דיניה, אויב דער גייט שווייגן ביז מען ענדיגט אינגאנצן דין תורה, ומייתי עדים, מען גייט דעמאלס ברענגען עדים, ומזים להו מען גייט זיי מזים זיין, גייען די ערשטע עדים יעצט ווערן מחויב מיתה, right? איז אויב אזוי הויא ליה חובתו של זה פון די ערשטע עדים, ווייל נאך דעם גייט קומען א עונש, און מעג מען דאן אנהייבן מיט א זכות של זה בשעת ס'איז א חוב פארן צווייטן, that doesn't sound right, ווייל די זכות פון איין פון איינעם, די זכות פון די נשים גייט גורם זיין צו די מיתה פון די ערשטע סעט פון עדים, וכי פותחין בזכות של זה בשעת דאס גייט ווערן די חוב פון יענעם. so מ'זעט ווען ס'איז. למעשה they're not they're not giving עדות to free the first person. ווען you're מזים אן עדים, you're not saying. דו מישסט זיך נישט אריין אין די following תורה. למעשה קומט אויס דו לאזט ארויס די און וועגן דעם גייט יענער ווערן מחיוב. יא, so, מ'זאגט אז אין באבוב איז געווען א famous די גרויסע שביעות, פון אלע פלעצער מ'איז צוזאם געפארן אויף איין יאר, איך געדענק נישט וועלכע יאר ס'איז געווען, אבער מ'איז צוזאם געפארן פון אלע שטעטלעך איז מען געקומען צו פארן, איז מ'האט געזאגט אז יענע יאר שביעות האט מען נישט געדארפט, מ'דארף נישט האבן קיין אכסניא, so די ערשטע נאכט איז מען דאך אויף anyway, די צווייטע נאכט, נישט קיין חילוק ווי מ'איז קען מען שלאפן, ווי דו זיצט, ווי דו שטייסט, ווי דו שלאפסט גייסטו שלאפן anyway, so דארף מען נישט האבן קיין אכסניא, די דריטע נאכט פארט מען שוין אהיים, ממילא פעלט נישט אויס, you don't need אכסניא. so די צווייטן טאג שביעות האט דער קדושת ציון געטראפן רבי אלטער גלאזער, רבי אלטער גלאזער איז געווען דער בדחן אינדערהיים, און ער פרעגט אים, וויאזוי ביסטו געשלאפן די נאכט? האט ער ביי פיר אזייגער די פיס שוין גוט געשלאפן. און ער האט זיך צושמייכלט, דער קדושת ציון האט זיך צושמייכלט, פון די ווערטל האט זיך צושמייכלט, האט ער ארויסגעברענגט אז עס איז זעלטן וואס מען הערט א גוט ווארט וואס זאל נישט זיין אויף איינעמ'ס חשבון. האסטו געזאגט א ווערטל וועם צו שמייכלען און עס האט נישט וויי, דו האסט געמאכט גוט פאר איינעם אן וויי טון דעם צווייטן, האט הנאה געהאט פון די ווארט. אלא אמר רבה, זאגט רבה, אמרינן ליה, מען זאגט צו די victim, צו די accused, יש לך עדים להכחישה, נישט מזים צו זיין. האסט דו עדים וואס קענען מכחיש זיין די ערשטע סעט פון עדים, אויב אזוי דו גייסט אים ראטעווען און דו גייסט נישט גורם זיין קיין punishment צו די צווייטע. רב כהנא אמר, רב כהנא זאגט אזוי האט מען אנגעהויבן די הגדת עדות, מדבריכם מזדכה פלוני. מען זאגט די עדים, פון ענקערע ווערטער מיין איך אז דער מענטש גייט ארויסגיין, we think, we have a feeling, we have a gut feeling, ער גייט ארויסגיין פריי. now דו דערשרעקסט זיי נישט, you're not accusing them anything, דו זאגסט סתם וואס דו מיינסט דו גייסט פילן, ממילא גייסטו אים, הייבסטו אן מיט א זכות. excuse me, אביי ורבא דאמרי תרוייהו, אביי און רבא זאגן אזוי האט מען געזאגט, אמרי ליה, אמרינן ליה, מען זאגט צו דעם מענטש, צו די accused, אי לא קטלת, אויב דו האסט נישט געהארגעט, לא תדחל, האב נישט מורא, ווייל סוף האמת לבוא, מען גייט אויסגעפינען די truth, מען וועט אויסגעפינען וואס איז טאקע געווען, טאמער דו האסט טאקע נישט געהארגעט, בארואיג דיך, עס ארויסגיין פריי. רב אשי אמר, רב אשי זאגט, מען זאגט, כל מי שיודע לו זכות, anybody וואס ווייסט א זכות פאר די accused, יבוא וילמד עליו זאל קומען און זאגן, זאל לערנען פאר אים עפעס א זכות, א גוטע זאך פאר אים. תניא כוותיה דאביי ורבא, רבי אומר, רבי זאגט שטייט ביי די פרשה פון סוטה, והשביע אותה הכהן, ואמר לאשה אז זי זאל זאגן צו די פרוי, אם לא שכב איש אותך, ואם לא סטית וגומר, הנקי עסטו געראטעוועט ווערן ממי המרים המאררים האלה. so קודם, מ'זאגט א תנאי, מ'זאגט ביידע וועגן. די ערשטע וועג וואס מ'זאגט איז אויב ביסט געווען ריין האסט נישט געטון קיין עבירה. זעהן מיר מה ואת כי סטית און האסט יא געטון א עבירה, דעמאלס עסטו פלאצן. אבער על כל פנים זעהן מיר פון די פסוק שוין אז מ'הייבט אן די ערשטע וועג אז you're innocent. מכאן שפותחין בדיני נפשות תחילה לזכות, ווייל מ'הייבט אן אז טאמער ביסט געווען clean עסטו נישט טון קיין עבירה. on that note, לאמיר זאגן א ווארט, קורצע ווארט אויף די פרשה. ס'איז, אין די פרשה ווייסט מען איז געווען דריי יועצי פרעה. יא, די דריי יועצים זענען געווען בלעם, איוב און יתרו. מ'זאגט אז מוצאי שבת קען מען זאגן any פרשה. אינדערהיים פלעגט מען זאגן אדער פון די פריערדיגע פרשה אדער פון די קומענדיגע פרשה, אדער מ'קען אפילו זאגן פון פרשת קורח. so די וואך גייט מען נישט רעדן פון קורח, מ'וועט רעדן פון יתרו. so שטייט אין חזל אז בלעם וואס האט געגעבן א עצה דארטן פאר שלעכטס, מ'זאל הרג'נען די קינדער, איז געהארגעט געווארן דורך פנחס. יתרו וואס האט מוחה געווען, האט זוכה געווען אז ער מיט זיינע קינדער זענען געזעצן בלשכת הגזית, איוב וואס האט געשוויגן איז נידון ביסורים. so דער בריסקער רב, רבי וועלוול בריסקער האט געפרעגט, ווייסט אז די אייבערשטער איז עונשין איז אלעמאל מידה כנגד מידה, so בשלמא בלעם, ער האט געהארגעט, ער האט געזאגט מען זאל הרג'נען, האט מען אים געהארגעט, okay that makes sense, מידה כנגד מידה. יתרו, ער האט מוחה געווען, ער האט זיך פארשעמט, האט ער זוכה געווען די קינדער זאלן זיין לשכת הגזית אויך מידה כנגד. איוב וואס האט געשוויגן, פארוואס קומט אים יסורים? מאי שייכות פון יסורים צו versus שווייגן? זאגט די בריסקער רב אז אמאל ווען מען פרעגט א מענטש פארוואס האסטו נישט מוחה געווען דו זעסט יענער טוט א עבירה, זאגט ער וואס וועט מיין מוחה זיין העלפן, ער גייט עס anyway טון, איך גיי גארנישט אויפטון, אבער ווען א מענטש האט יסורים און ער שרייט, מען פרעגסט אים וואס שרייסטו, וואס גייט דיך עס העלפן, זאגט ער וואס זאל איך טון, ס'טוט וויי שרייט מען, איז ממילא ס'גייט יא העלפן ס'גייט נישט העלפן, שרייען שרייט מען, זאגט ער דאס איז דאך מידה כנגד מידה, איוב even though מ'וואלט נישט צוגעהערט צו דיין מחאה, אבער מיט דעם אלעם אויב ס'וואלט דיך וויי געטון האסטו געדארפט שרייען, האסט נישט געשריגן די מידה כנגד מידה כ'האב דיך געגעבן אויף וואס צו שרייען, כ'האב דיך דערמאנען אז מ'דארף שרייען ווען מ'דארף שרייען, יסורים אפילו ס'גייט נישט העלפן וועט ער שרייען, און פון דא גייט ארויס די לימוד יעדער זאל וויסן פאר זיך, מ'זעט אמאל א מענטש טוט א עוולה פארשטייט זיך בדרך כבוד אויפן ריכטיגן וועג, אבער ער זאל נישט זאגן כ'גיי גארנישט אויפטון, שריי נישט, איך ווייס נישט ווי אזוי, זע, דארפסט מעורר זיין, דו דארפסט טון דיין שיעור מחאה. ער האט געשוויגן, מ'דארף מוחה זיין. Eventually it got to. On that note, א גוטע וואך and thank you for listening.